Ассаламу алайкум, буьйса дика йойла. Тахана вайна 22 декабрь 2023-гӀа шо ду. 8 сахьт даьлла Берлин хенца суьйре. 9 сахьта, 21 сахьта Джохар алар хенца яьлла вайна. Ша вега марша войла, суьйре дика йойла. Буьйса дика йойла, массеран а Адама ведина ша вега марша войла. Хамзат, Т34. Ва алейкум салам. Так. Да, стрим мой нохчий, а сегодня стрим, друзья, у нас на чеченском языке. Поэтому дӀадуьйлуш я, как обычно, от Генерального штаба Збройных сил Украины хаам бийр бу ас. ДӀадаханчу суткехь 800 муьжги вийна, йиъ танк йогӀина, 17 бронированный машен йогӀина, 28 артиллерийский система йогӀина, 20 БПЛА, цхьаъ крылатые ракеты, 27 автомобильной техники, ялх спецтехники. Слава ЗСУ, слава Украине! Дукхой дахой жири, жири. Со хӀинца жима йогӀуш дӀайоллаза ву шуна, если что, де. Бех ма биллаш со. Так, Майк Тайсон, марша вогӀийла, ша вега чу мел вениг, Адам, ша вега, Асланбек, марша догӀийла шу, ва алейкум салам. Так. Цели президиума правительства бохуш дерг, гӀазкхи маттахь кхаьна Дала мукъ лахь, гӀазкхи маттахь юьйшур вай. Тахана нохчи маттахь аьлча, кхаьннен юьтур ю-кх вай иза. Так. Марша догӀийла ша дерша. Так, так, так. Итак, де. Уже 4 минот ю, мелла хьалгулуш. Марша вогӀийла, керла чу мел вогӀуш верг, керла чу мел вогӀун верг, керла чу ца вогӀуш, чу вай дага а деана, ца вогӀуш виснарг а марша вогӀийла шу ша верг. Итак, де, так, собар де. Ну, кхуза хьалатина вай хӀара, чтобы что? Значит, да. Чтобы что? ТӀаккха муха ю вай, марша вогӀийла, Мустан. Вай освещение муха ю аьлла, иштта жима, и аьлла, со цветами, со проблема ю шуна, если что, вежарий. Так что, иштта освещение яхъеш, иштта хӀумаш-м леладо ас. А реально что получится, мы не знаем, да. Ӏусман, ша верг марша вогӀийла шу. Ва алейкум ассалам, кхелчу мел венаг марша вогӀийла. Шалом, привет, друзья, сегодня стрим на чеченском языке. Завтра в это же время жду вас на русском языке, будет обязательно. Во, аса хьалаваккха со боху. Хьаде куьг, хьакховдаде. ХӀу, кӀира кхуссу хьуна хьалаваккха. Тахана-м хаза гуш ма ву, во дика юй. Вот, значит, получается, освещение, цхьа свет иштта хӀоттеш, вуьшта хӀоттеш, цхьа подсказка йина суна. Дикачу наха. Я еврей из, и что, и что? Тахана тхан нохчийн маттахь ю стрим, и ты еврей из. Ва алейкум салам, марша вогӀийла ша верг. Хаза гӀиллакх долуш жима стаг ву, Раббани бохуш чу веанарг. Хаза гӀиллакх долуш ву, Дела. Хьайн дега а, хьайн ненига а олу хир ду-кх иза. Хьайн дега а аьлла иза, хьайн нене а аьлла иза. Мегар дуй? О, ваха, гӀане, ваха. Дуккха и хьайн дега а, хьайн нене а и къамел деш. Эй, маждани я. Законно ю, отлично, Диан, отлично. Опа, тӀе настроение хьайохуш ю. Ва алейкум салам, Арнольд Шварц, да, Шварц. Арнольд Шварценеггер, да. Куда я пропал, боху, Дион? Да, куда ты пропал? Никуда ты не пропал, Дион. Ясно, да. Wunderbar. Так. Вайна ма-хаъара, Украина дӀабоьдуш тӀом бу. ТӀаккха хӀинца тхан Германино 5 шарахь, 8 шарахь шайна тӀелетар бу аьлла. Иза бохург хӀун ду, сан кхетамехь, сан кхетамехь кхара бохург, полностью шайн арми, перевооружение, массо а хӀуманна шайн чӀагӀлуш бу. Иза чӀогӀа дика ду, Германи хӀинццалца, 90 шарахь арми йоцуш, арми-м хилла кхуьнан, цхьа наступательный арми йоцуш, цхьа, цхьана дуьххьара Афганистане бахийтара цара, Второй мировой тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа шайн кхин махкара цхьа эскар, салти арадаккхийтина дацара. ТӀаккха Литва бохуш пачхьалкх ю-кх вайн, вайн массарна еза а езаш, вай лара а лоруш йолу дика пачхьалкх Литва ю-кх. Цу Литва территори тӀехь тхан немецкий 5000 салти хир волуш ву, цхьана шарахь хӀинца уже дӀавахийтина, 500 ву моьтту суна, иштта 5000 тӀе хьалаваккха везаш число хир йолуш, хӀунда аьлча цигара муьжги чу гӀортахь, террористаш, русисташ хьа чу гӀортахь, царна дуьхьало ян езаш берш, литовский арми царний, немецкий арми хир йолуш ю. Хьалха заманахьа, хӀинца Второй мировой тӀом болу заманахьа, и немцо салти шайн территори тӀе, шайн латта тӀехь ца хилийта, эзаршка, бӀе эзаршка, миллионшка нах белла. ХӀинца до того буьйгӀий, чам боцуш ю и гӀаьскхи муьжги, что уже и хӀума къестеш дац, шаберш единый взгляд йолуш, единый понимание йолуш, демократический выбор йолуш, хьайогӀуш хӀара пачхьалкхаш ю. И кхара массо а агӀо гӀаьскхашна дуьхьало ян кечлуш бу хӀорш, доцца аьлча дац. ТӀаккха Украинехь болуш болу тӀом ма кхаа деа шаренга, деа шаренга. Сохка, цхьа шо хьалха, и ду аса хьалаьццаг Байденс аьлларг, хӀунда аьлча Байденс аьлларг кхочуш хуьлу, Байден самый информированный саг ву. Муьжгаш хьожа йогӀуш болу гӀаьскхий буй, Кремль чуьрий, Лубянкерий. Цара Байден иштта ваций, там, могуш ваций, там, нийса дӀа ца вахалой бохуш, воккха саг ма вуй иза, цуьнан опыт, цуьнан знанеш ю, тӀаккха цунна тӀехьа лаьтташ пачхьалкх а ю, главныйниг, да, ца не то, что вуй вара, 100-метровка цо сех вадарий, ца вадарий аьлла Байден. Хьагучу долу хьолахь, Байденс вайга хьабохург информированный, самый информированный саг ву иза, чӀогӀа хьекъал долуш саг ву иза. Цо хьабохург, 5 шарахь балур бу элира, сохка Украинехь буьйцуш болу тӀом. Со уже шо сов даьлла, цо и аьлла. ТӀаккха кхаа деа шаренга, Дела ша воцучунца хир хӀун ду? ХӀунда аьлча хьал муха агӀо дерза йиш йолуш ду, хӀунда аьлча цу агӀо берш муьжги шадерг а шайн дуьхьало еш бохкуш бу уьш. Но ориентировочно Байденс ма боху и нислуш хила, деа шарахьа тӀом балур болуш бу кхин а. Кхин а балур болуш бу. Может быть, может быть, дикане сатийса ма деза вай, в любом случае оптимист хила деза вай, дикане сатийса деза вай. Может, уловкаш хила мегаш, хитрый военный там тактикаш, повадкаш хила мегаш. И ца хаьа вайна, и муха ду, хӀун ду. Но, может быть, цхьа резко цхьа удар йина, шайн Ӏемаре дӀайохуьйтур ю Россия. Оццул хье ца луш, деа шаренга ца долуш, кхаа шаренга ца долуш. Но суна хьахетарехь, суна хьагарехьа, ша йолу пачхьалкхаша керла шайн герз перевооружаться а деш, шайн массо а хӀуманна кийчам беш, болх беш бу уьш. ТӀаккха кхеран муха ю система, хӀинца кхара беш бу болх. ХӀинца шайн керла герз хӀинца Россигара хьадаьккхина 280 миллиардов долларов ду боху. Кхин а дукха хир ду уьш хьадаьккхина. Кхуза Европано ду дукха хьадаьккхина, Дала са а вер малик. Дуккха беш болх бу, кхара кийчам беш дац, тӀаккха кхера керла вооружение хила еза, керла герз дуй, керла. ХӀинца долчул а керла герз, хӀунда аьлча герз декъаз пал бу, короче говоря. Цо цхьа пайда ца бахьа герзано, зе доцург. ТӀаккха и дан а дой герз экономикан массарна нагрузка ю иза. И деш цунах хуьлуш йолу расходан харж хуьлу цунах, цхьа а хуьлуш пайда а боцуш. Ю и дӀадиллина Ӏилла деш хенахь ю, и лардан деза, иза Ӏилло деза, цхьа шен тайпана духар доцуш агӀо, лара а детташ агӀо дац, тӀаккха и лардеш нах хила беза, арми хила еза, кхин хила еза, тӀаккха иштта расход, шайга расход ю, тӀом болабелча юха а дӀатухий, ю дӀахуш ма ду иза, дӀадолуш ду иза, дац. Цундела герзах пайда ца хуьлу, амма и герз ца хилча, арми ца хуьлу, пачхьалкх ца хуьлу, хӀунда аьлча пачхьалкх ларъе йийш берш и герз леладан хууш болу военный бу, иза, и герз а ду, и герз ца хилча цу военныйчера дан хӀума дац. ТӀаккха керла современный технологияш, керла современный герзаш, шадерг а цу тӀе миллиарда, миллиарда ахча дохуш ду. ХӀинца Украине шортта чу герз теттина, чу тоттуш ду, сацеш дац, сацийр долуш дац, сийна цӀе йоху, короче говоря. ТӀаккха Россия гӀеллуш ю, Россия хӀинца вайн ас ма гайтара шуна, Вооружённые силы Украины, Украины эскархоша вайн хаам беш берг дӀадаханчу суткехь 800 муьжги вийна. ГӀеллуш бу гӀаьскхи, дуккха инвалидаш бу, уже дуккха байъина, лазбина, гӀелбелла, тӀаккха хӀинца хӀорш а бац, украинцаш бац, Запад яц, хӀума ца деш Ӏаш, хьан хетарехь. В любом случае, шайн цхьа, царна дуьхьал беш болх бу. Экономика гӀеллуш ю Россия. Россия шен Ӏемаре дӀайоьдуш ю. Хьожа йогӀуш волу гӀаьскхи, уьш безаш верг вуй, уьш кхин а чӀогӀа хьожа йогӀуш Ӏуьллуш ву, имперцаш бу уьш, дац. Шайн Ӏуьллуш бу шайн хьожа а оьхуш дац, шаьш шайн хьал оьхуш, хьожа а йолуш дац, цхьана окоп чу а бийшина Ӏаш бу дац. Хьожа йогӀуш болу гӀаьскхаш царний, имперцаш царний, цаьрца царний, нохчий бу шаьш бохуш болу цхьа нах а бу дӀабахана, короче, хьийзаш Ӏаш. ТӀаккха шаьш цхьа къонахий ду, шаьш цхьа чӀогӀа ду бохуш, шайна, ну, шаьш обман еш, самообман еш, да, хьал къонахеш, и хьожа йогӀуш волу имперцаш цхьа чу вогӀуш хенахь, да, царна дуьхьал болуш хенахь, царна юххе а йиттина, царна дуьхьал болу доьналла ца тоьана, согалар ца тоьана, я цхьа хӀума ца тоьана болу нах, уьш байа а байийтина цу гӀаьскхаша, уьш бойуш гӀо а дина, хӀинца и автомат буьйна а йоьллина, форма тӀе а йоьллина, хьаьнца тапча а йоьллина, со чӀогӀа саг ву бохуш, цхьа моттарш лелош цхьа нах бу. Бакъдерг дийча, бехк боцуш нах бу дӀабуьгуш, бехк боцуш а бу, Ӏехош бу, кхерина бу, хьал муха буьгу боху хьо, хӀун динарг, милици аравоккхур ву, милици ю и, хӀун ю и церан, полици ю и. Цига аравоккхур ву аьлча, кадыровчун юкъе вуй до, я военный служить дан России вуй до олий. ТӀаккха цу кадыровчун юкъе ца ваха, России служить дан вуьйда военный олий. Иштта дӀабахана, дӀаоьхуьйтуш меттигаш бу боху. И кегийнахь яхьий бохуш дац, хьожа йогӀуш волу кадыровецан юххе вуьйцучул а, цул хьожа йогӀуш волу муьжгичун арме гӀур вара со, иштта баханаш а бу. Цундела царна вай билла бехк бац, уже загнать деш ду вай къам дац. ТӀаккха гӀазкхий гӀелбеш бу, гӀазкхий кӀелбуьтуш бу. ГӀазкхашна хӀинца цхьа толам шаьш боккхур буй, хӀара дуй, важа дуй, победа хир юй, туда-сюда. Ойла ел шаьш, просто только лишь из-за того, что кхаа дийнахь хьайоккхуш йолу Киева, хӀинца шайна чугӀертан болу украинцашна окопаш яхана, ой, бетонаш юхуш, минаш охьайоьттан шайн ша йолу хилла йолу, кхозлагӀа дуьненан юкъара тӀаман кечлуш лелийна йолу минаш юй, танкашна йоьккхуш, адамашна йоьккхуш. И минашца и ша йолу и территори засыпать дина. Дукха украинцаш когаш баьхна. Бисина и минаш бахьана, и тӀом бахьана, дӀа дийна а буьсу. Аша тидам бина хир бу-кх, дуккха когаш даьхна бу украинцаш. Ну, дийна буьсу, хӀунда аьлча эвакуаци ян аьтту бу, хьал и жгут наложить ян аьтту бу, дуккха хӀума ду. Дийна висар гӀоли ма ду, и ког баьккхина, саг лечул а. А вай еш лийра, хьан жимма а чов кхетча, кхин цунна дан хӀума доцу, цунах гангрена а хуьлий даже, сразу ца велча, цӀий дӀаяхана ца велча, иштта деш. ТӀаккха цунах шаьш гӀазкхаша и шайга совцабелча украинцаш, просто кхин гена дӀа чу ца бахкабелча, уже цунах баккхий бийш Ӏаш бу. ГӀазкхийн положение чан кхетта ю, но кхин дуккха адам дуьйр долуш бу, кхин гӀазкхий бу, оцу тӀамо бу дац. Ну, вай массо а хӀуманна кийча хила деза, сема хила деза, кхета деза, вай ориентировочно кхо шо, диъ шо хан ю-кх вайн. Кхо шо мобилизоваться дай, полностью перекличка а йина, вайнаг мила ву, вайнаг мила вац. ХӀунда аьлча кху юкъехь хӀинца шуна хьан мел гуш болу нах ала мегар долуш, ша вегам ала йиш яц, конечно же, но дукхах берш шуна хьан гуш болу публичный нах, хьан гучубуьйлуш берш, цхьа лелаш буй, уьш так или иначе гӀаскхашца связанный нах бу. Кхиберш байъан, кхийрина, Ӏехийна, дӀонгаз баьхна, дукха болх бина. ХӀинца тахана сайна тӀехь цара латтийна йолу, и латта еш йолу система яц, полностью сайн го дӀа а хадабина, цхьа цӀанбина сайн го массарех, цхьа, со саццалц дац, массо а агӀо дац, неӀаргӀула чу ца валахь, корагӀула чу ца волуш, корагӀула чу ца валахь, там подвал чу волу чу волуш, короче, массо а ӀуьргӀула хьан чу буьйлуш. Массо а агӀо дац, дегагӀула, ненгӀула, нен, вари дегагӀула, короче, иштта, цхьа шайтӀан болх бу ара дац, шайтӀан болх бу. ТӀаккха нохчий кхин а Ӏехало, цхьа жиммал амбицеш ю, цхьа, ну, дукха хӀума ду-кх ара, вай ца дийцича, ас ца дийцича, шайна хаьа шуна дац. Цундела вайгахь где-то кхо шо хан ю шуна, вежарий, йижарий, вай ориентировочно ша дега дӀа а нисдеш, кхетам берг, бескорыстный верг, даггара лелаш верг, хӀокхунах бала берг. ТӀаккха кхин а хӀун ду вай, цхьа а хӀума ца хууш болу нах бац, уьш а бу хала нах. Хала-м бац уьш, хӀума ца хаарам, цхьа а бехк бац, цхьана а сага цхьацца цхьа деша аьтту ца баьлла хуьлу, цхьацца знанеш гулъя йиш ца хуьлу. Проблема ю, цунна шена хӀума ца хуушехь, шена хаа бохуш, и чу кхиссавалар ду, ац, ирах кхиссавалар. Ша шена бен кхуза хӀума хаа ца. ТӀаккха бакъалла кхунна цхьа хаа ма моьттий, окху нахаша цхьа хабар юьйцуша, хабар дуьйцуша, окхара дуьйцург ву, амма бакъалла цхьа хаа кхана оццул уверенно хир ма вац, хӀинца хьо хир воций хаьа кхунна дац, хьо чӀогӀа уверенно ца хилча, хьайна хууш долу хӀуманна тӀехь иштта бохур дац, хӀунда аьлча жуьхьарчу хӀуттар ма ву я. ТӀаккха Дела цхьа хаьа кхунна олий хьо иштта теша вула, оказывается, кӀад ца хаьа. КӀад боху, вообще ноль, просто ноль. Дуй? И шегахь йолу информаци сложить ян ца хаьа. Просто шегахь хьалха шена Ӏуьллуш йолу информаци шена вообще, вот на блюдечке хьайна къайлену информаци. Иза тӀе а тоха ца хаьа, вовшийн тӀе а илла ца хаьа, цунах вывод ян ца хаьа. Йоккха проблема ю вайгахь йиг. Ну, иштта болх бу-кх вай бан безаш массо а агӀор. Цундела Беш вайна юьхьа дуьхьал болх бу, иза юха буьйлабелла, вуй вара хьал, Джамбулат Сулейманов бохуш ву-кх цхьа Пригожиниг ша референдум йийр яра, ша харжа бохуш къамел дина, цхьа араваьлла хилла волу цхьа накъост. Иза цхьаннена а цхьа смущать ца до цхьаннена а, всё нормально аьлла. Юха цаьргара а цуьнан цу агӀор болу бу-кх уьш нах. Юха цхьа тексташ язъеш, со чӀогӀа, короче, бусалба дин дуьхьал волуш, со Дела дуьхьал волуш, со къаьхьа де, короче, хадийшан дуьхьал волуш со бохуш. И суна-м цхьа и бусалба дин дуьйцуш болу нах, и эшпаш боттар и цхьа бусалба дин-м массара а дуьйцу, и цхьа бусалба дин дуьйцуш шаьш бохуш даг тӀе буй бетташ бац шу. И эшпаш боттар ма чӀогӀа гергарло ду шу цу хӀуманца, дац, вала ца суна-м. И цхьа жиммал бусалба дин лардина шаьш-м уже, видимо, дойуш хир ду шу нахана массарна. Цхьа жиммал и хотя бы из уважения к исламу, к религии, шаьш и дин дуьйцуш, и эшпаш ма биттийша, ас хадийшан суна реза вац ца аьлла. Цхьацца долу хадийш недостоверный ду аьлла, ас цхьацца дерш достоверный ду аьлла. Цундела Къуръан стопроцентно уже без обсуждения со теша аьлла ас, а хадийша шаьш хьадуьйцуш ма дуй, аша и достоверный дуй, дац. ТӀаккха и цхьа бредаш язъеш, юхачу а кхуьйсуш дац, шайна эхь ца йиц шуна-м, суна-м ца хаьа. До того, короче, эшпашах дуьзна нах ду шу, цхьа хир ду-кх шуьца иза дац. Видимо, и цӀий дӀадоьлча, вари дан дуьйна дӀа и эш биттар дац, дитало хир дац шуьга. Проблема ю иза, бакъдерг дийцича. Ма дац, дӀадер ду и лазар а дац, каш кӀаг чу ма дишнехь. До этого горбатого могила исправит. Олу, цундела шай дӀа эшпаш юьйцуш дӀалелар-кх шу дац, суна иза каскаш юьйцуш. Шай. Суна бара бир ду шуна аша юьйцуш йолу эшпаш дац, цундела. Со шуьгара хӀума оьхуш вац, хӀума къуьйсуш вац шуна, со цхьанна хӀуманна претендовать деш вац шуна, если что, дац. Иштта хӀума ду. Дуракаш ду кху. Так, как раз Хьасан ник йолуш вара кхунна язъеш верг. Так, 95. Хьажа, мага, хьо за Россию вогӀу вуй, 95, мага. Хьо за Россию вуй? Эва, кхин хӀу дийр дара, за Россию ца аьлла. Так. Немцы готовятся, но самое главное, немецкие станки легко переоборудовать под выпуск военной продукции. Уже немцы увеличивают выпуск военной продукции, так как коррупция кушает Украину. Да, дети высокопоставленных чиновников вне армии, и это люди видят. Украина победит, если дети тоже будут в окопах. Делера салам-маршалла хуьлда. Если нефть будет стоить ниже 40, то у Рашки не будет доходов. Сегодня стоит 80. Если это так останется, то у Рашки много прибыли. И они могут дальше воевать. Сейчас есть опасность и для Молдовы. Я думаю, что так. Так. Они сами решают, какие правильные, а какие нет хадисы. У них хадисы Лубянки правильные. Да, Асланбек, и дукха шайна ма лиънехь, но самое главное, ас цкъа аьлла ма дац хадис. Наоборот, хадисы боху, рассказы боху ду, рассказы из жизни. Пайхамара, Делера салам хуьлда цунна, Мухьаммад пайхамара, ну, один из самых, может быть, наверное, первый из всех исторических личностей, который повлиял на жизнь, на мировоззрение людей, миллиарды людей. Цуьнан взглядаш исповедовать еш ма буй кху дуьнен чохь таханлерчу дийнахь, уже эзар шарахь, сов цхьа эзар, ах эзар шо герга исповедовать еш. Ас наоборот аьлла, хадис боху, иза хьан любой великий сагана юххехь, имам Шамалин юххехь хилла кхинца, вай имам хилла волу. Шамалин юххехь писарь хилла, цо яа йолу шагиш, цо аьлларг яздеш. Любой великий сагана юкъахь, любой исторический, цхьа крупный фигурана юкъахь, цу хенахь и ца хиллехь, и веллачул тӀаьхьа даже, и цуьнан хӀумаш я дӀаяздеш нах хилла. Цундела хадис ца хила йиш яц баьхна ас айса. Ца хила йиш я яц хадис. Потому что, ну, как это так, такой исторический, такого масштаба фигура. А кхара кара шен ло. Ну, и ха дийша, цхьацца деш со ца теша боху ас. Кхара хьа а лоций, цхьа ха дийса, цхьана а, цхьана дийнахь цхьаъ дуьйцу, вукху дийнахь важа ха дийса дуьйцу. КхозлагӀчу дийнахь цу шина ха дийссан дуьхьал догӀуш ду, кхозлагӀниг дуьйцу, доьалгӀачу дийнахь цу кхаа ха дийссан дуьхьал догӀуш, доьалгӀа ха дийса дуьйцу. Иза со Ӏовдал ма вац и тахана вай, ца гуш дац цара дӀадуьйцуш дерг, деша а хаьа вайн, кхета а хаьа вайн. А хьо и хӀума дийца, и хӀума хьадина ас, дац, иштта разный ду иштта. Шаьш ду и ха дийша делить ца деш, достоверный, недостоверный, тӀаккха и достоверный ду бохуш деш, почему? Я должен верить, и достоверный соьга ду аьлча, я должен смотреть, изучать там разных источников, хетта а хоьттуш, дешанчу нахе хоьттуш, интернет чохь хьош, ну, болх бу-кх цу тӀехь бан безаш, кхета хьо лаахь. ХӀунда аьлча, изучать дан дийш ма ду, хьайн дин а, хьайн религи а, хьайн бала берг. Дуй? Я тешаш волу молло, имамо хьайга дуьйцург дӀалаца дийш ву. Тахана со, например, оцу Нохчийчохь волу цхьана моллах, цхьана имамах тешаш вац, хьал цхьана Саудия Ӏаш вуй, хӀинца и русскоязычный, турецкий издание ю Кавказ Центр. Иш бу-кх тоже цхьа Ӏарбой, цхьа египтянчий, цхьа саудийчий, уьш приводить беш, цхьа хӀун динарг деш, цхьа хӀумаш дуьйцу. ТӀаккха ас со хӀунда тешаш ву, русскоязычный турецкий издание, селхана вай ю баьхна йолу Кавказ Центр. Со зачем я ему верю? Не буду я им верить, дац. А кхара хьа а оьций, и бохуш лаьтташехьа, наглую, ха дийшехь, тешаш вац иза, хӀун динарг вац иза, но он верит Коран боху, иза-м и эла цу тӀехь суна яздинарг. Къуръанах тешаш ву и боху, но это 100% уловки боху, представь. Алле, гӀазнахь дукха шу дац. Теша аьлча а даже, тешам боху цо, боху дац, но всё равно не так он, не подозрительный он какой-то, боху дац. Иштта цхьа хӀума шийца дац, Дала маршалла даш. Хьал Айтукаев Казбек бохуш вара, Джамбулат Сулейманович цхьа доттагӀа да. И санна цхьа типок ю-кх, короче, яц, иш язъеш, аш цу чу гӀойша, суна цхьа нах хир ду-кх шу дац. Цхьа нах хир ду-кх шу. Так. Дальше. Вай, со чу дойла вай. Цига дац ца кхийда. Einen Momento. Ва алейкум салам, кел чу мел вена. Берийн хьекъалш ду-кх церан, боху нохчо. Может быть, берийн ду, а может быть, дац, специально шайн тӀулг чу кхуьйцуш ерш дац. Специально. Ца бичча, ца мега дац. Ну, ас шайга бакъдерг дӀааьлча, новкъа ма йити кху нахана. А суна бакъдерг ас сен дуьйцуш ду кхара лелаш дерг дац. Суна цунах хуьлуш цхьа а пайда бац. Вай къам ле ца дайта, вайна хӀара довзийтар ша дерг а. ХӀунда аьлча вай хӀара цхьа левый цхьа пассажираш бац, шу ду меттах довла дезаш дерш дуй нохчий. Шайн хӀуманца бала беш дуй, боккъала шайн къомах сагатдеш дерш, шайн боккъала шаьш честный долуш, правильный дерш дуй, шу ду меттах довла дезаш дерш. И ду ша дерг а, вай меттах ца довлар ду хӀара ша дерг а. ХӀара ша валар аферистий, хӀара мошенникий, хӀара гӀаскхашна воккхавелларгий, хӀорш бу кхузахь орудовать деш берш дуй, потому что вай меттах довлуш дац. И ду шу, и ю вай проблема. Ша верг а вай Ӏад Ӏаш ву, ну, бахьана ду вай Ӏад Ӏема, вайна еш тӀехь геноцид ю, вай цӀахь гергара нах бу хьийзабеш, кхин ду, важа ду. Но иштта вай оцунна, вай Ӏад мел Ӏахьа, вай Ӏад мел Ӏа, вай иштта кхара иштта ӀийгӀа деш, вай лидер долуш ду. Цундела кхара хӀуъа дуьйцу, Цхьа а вообще эхь хеташ бац. ХӀу а, муха а дӀадуьйцу, бен ца хеташ дац. ТӀаккха я ма дийца олу-кх, и всё. И вот всё, ты плохой, ты враг. Хьо враг ву, хьо, короче, ахча нах ца воккхало, кхара бохуш хилча, хьуна тӀе а ца вогӀу, хьо ӀийгӀа а ца ло, хьо массо а агӀо дац, тӀаккха вот всё, значит, ты враг, да. Иштта хӀума ду, они сами решают, какие правила, да. Израильская армия, офицер кричит не вперёд, типа вы идёте вперёд, а я здесь останусь. Он кричит за мной, да. Только законы для равные, всё для Конституции должно быть равно. Только и только свобода, демократия, национализм. Так, левых пассажиров, хьан хьо левый пассажир? Юзер, хьо левый пассажир аьлча, хьакхаделла моьтту суна хьуна. Левый пассажираш дера бу кхузахь, кху юкъе мел кегеш верг, почти 80-90% левый пассажир ву кху юкъехь. Хьо царех ву моьтту суна. Новкъа де моьтту суна, хьо вахийча. ХӀума дац, хӀума дац. Правый хир ву хьо цкъа маца. У тебя всё впереди, дю. Шадерг хир ду, сел ма ло. Так. Ай, цу тӀехь дагадеънера суна, хӀинца Джамбетов бохуш ву Хьусайн. Джамбетовс, ну, иштта дийцарехь, иштта, ахча делла цӀа а вигна, иштта туда-сюда ӀийгӀа а вина, иштта чӀогӀа шен Ичкери кӀант волуш, массо а хӀуманна са а гатдеш, лелла кӀант вара иза, тӀаккха юхаца, 500 бо, миллион бо, ца суна билгал хӀинца. Разные суммы шуьйциг, от потолка дац. Иштта ахча делла цӀа вигна бо, цӀа вигна, тӀаккха цӀа ма вигнехь сразу, типа, ӀийгӀа вина, цӀа валийна бо, цӀа ма валийнехь, дӀа чу вигна, йиттина бо, короче, снимать веш, камера тӀе опускать веш, унижать веш, ну, как обычно, иштта цара леладо боху Кадыровара. Уьш, короче, ФСБ метод шу кхуьш доццача. ТӀаккха, со цунах ца тийша аьлла, и дӀахаьа гӀертара со дац. И йиттина вацара, иза опустить вина вацара, аца камера тӀе гуш ма вуй саг, тахана, 50 шо кхаьчна волу саг, тоьхна 55 шо кхаьчна волу, 5 шо кхаьчна волу саг, я мел шо ду цуьнан, цунна билгал ца, опустить вича, даже мел чӀогӀа ваха лаахь а, мел чӀогӀа къийра а велла, къар а велла, хӀа, иза важа бахахь а, кӀиран, шин кӀиран, кхаа кӀиран баттана цхьа дезориентироваться дина, вехана, галваьлла, цхьа иштта кхосан, ва, бо, дестан къамел хаьна, стечкин велла, ирах стечкин ечу, иштта герзаш дечу, и хӀума лелийр ма дац. Цундела суна Джамбетова, агент хета. С первых дней, кхуза хьавеанчу дуьйна дахь, кху юккъе шен болх беш, шен агенталла дӀакхехьна саг вуй. ТӀаккха цуьнан гондахь лелла болу нах, уьш ца хууш хилла йиш йолуш бац. Массарна а хаьа йиш яц, наверное, суна ца хаьа иза. Но, агент верг вуй, агент. Иза къаьсташ хуьлу, гуш хуьлу. ТӀаккха и хӀинца кхуьуш йолу уткаш а чӀогӀа насиловать вина, хьийзавина, опустить вина бохуш долу цхьа уткаш ю-кх распускать еш. Иза абсолютно со тешаш хӀумаш дац шуна. Для того, и хӀунда деш ду аьлла хетий суна? Для того, чтобы кхузахь цунна гондахь хилла йолу агентура юй, и санна берш. ХӀунда аьлча и агенташа цхьаьна бетталуш хуьлу уьш. Цхьаьна они всегда вместе дуй, хӀунда аьлча наггахь шайна юкъе левый нагахь цхьа галбаьлла болуш цхьа уьстагӀ. Хьалоцу цара дац. Ялоций и шайн ловза вой, воий, берда гӀогӀийтий, вуий, цхьа разделать вой, я шаьш шайх хьалатабохий, цхьа бегӀа вой, цхьа хӀума до цара. Я на результат вогӀийта иштта, короче, разделаться доккху цара цуьнга. Жижиг уьстагӀ муха бо разделать, иштта разделать бо. Цундела, ну, левый наша, суна массарна байгӀо йиш яц в любом случае. Но суна цхьа хӀума хаьа. И Джамбетов кху юкъе агент волуш лело аьлла уверенно ву со, хӀунда аьлча и цхьаммо пытать ца вина, а вот и пытать вина, чӀогӀа опустить вина хӀара бохуш долу, и распускать еш йолу и хӀумаш, и слухаш, уьш еш ю, чтобы якобы ахчанах Ӏеха а велла, 500 тысяч я миллион, я 2 миллиона ду цара суна. Иза делла, короче, хьан цӀа а ваьллина, дӀа а вига, короче, там туда-сюда хила. Типа вацара иза, ну иштта хиллийра аьлла. И сен деш ду, кхузахь цуьнца хилла болу го буй, цунна юххехь хилла болу и агенташ цхьаъ хиллехь, я дуккха хиллехь, ца хаьа суна цига хӀун хилла. Уьш прикрыть бан, запускать еш, иштта информационно. Геннадий Гудков бохуш ву-кх цхьа КГБшник, шуна вовзаш хир ву-кх иза, дац, чохь постоянно болтать деш Украинехь. Украинера каналах болтать деш. Ша-м Украинехь вац. И Геннадий Гудковс иштта дуьйцуш хезна хир ду-кх шуна, чохь дац, как они охранять еш йолу цхьа завод юй, секретный цхьа производство йолуш, цхьа хӀумаш цигахь изготавливать еш йолу. ХӀинца, например, цигахь ракеташ еш ю-кх цара цу заводе. И заводе и еш йолуш, цара распускать еш йолу слухаш, хӀинца, например, цигахь цхьа кхин хӀума дан, такого гражданского направления цхьа йо олий слух йогӀуьйту. Это же еш ракеташ ю, и тӀаккха ю нахе просто опрос йо, социальный опрос олий. ТӀаккха хоьтту, иштта хӀун ду, хӀун аьлла хета шуна, хӀун ю оцу заводе еш ерг, хӀун ду, хӀума хаьий, хӀун ду иза важа, нахана хӀун хаьа хьожуш, дац, нахе информаци гулъеш. ЧӀогӀа болх бу аьлла гӀерта со оцу информацица, дезинформацица, цу аьшпашца, оцу гӀаскхаша чӀогӀа хаьа царна, цу ФСБ-на царна иза. Цундела, Джамбетовца кхуза тӀехь сайна Facebook чохь хьоьжуш Ӏаш гинчу дагавеанера, дагадеанчара, дӀадовзийта ас бо аьлла, дӀавуьйцу ас иза. Иза старый, шен хьавеана кхузахь болх беш, агент хилла аьлла хета-кх суна, дац. И Мясник болх бара, иза тоже чӀогӀа интересный момент ю цигахь. Мясникаш чӀогӀа нах байа а бойуш, разделывать бан удобный хӀума ю, и Мясник болх беш волу саг вуй. Во-первых, шорта цӀий ду, хӀунда аьлча саг вийчу хенахь и цӀий Ӏен цигахь, цӀий Ӏенча эксперто 2 секунды установить до, даже бутт баьллехь цу меттехь, и цӀий дакъа а делла. ТӀаккха запах хуьлу, цхьанна дӀа а ца яхкалуш запах хуьлу, цӀий запах ю, адамийн цӀий запах. ТӀаккха и Мясникка иза чӀогӀа удобный болх бу, Мясникки ритуальный услугаш олу кхинца, гробаш еш, там тӀаккха, хӀун олу царех, вага воккху саг веллачул тӀаьхьа, ац крематори чу улле, крематори чу улле. Иза ац бизнес юкъахьа гӀаскхи кхузахь беш, и ша беш проверить бан безара аьлла хета суна, дац, хӀунда аьлча именно кхузахь дуккха а нах вай байна без вести. Именно серьёзно вай нах буй, муьжгий мостагӀий болуш дуй, царна ца бийш болуш, бесследно пропали, просто исчезли, да. Так, в таком случае на мясо разделать ван, и мясо дӀадоккха мегар ду, жӀаьлешна даа мегар ду, потихоньку шорта жижиг ма ду я, ткъа цу юкъахь Ӏуьллуш цхьа кусок хьан жижиг хилча разделанный, ну, никто ничего не поймёт. А нет трупа, нет дела олуш цхьа хӀума ду. Цундела суна и Хьусайн Джамбетов хӀуъа хьадийр долуш, цхьа боьха мясник, в прямом смысле этого слова мясник хета суна иза. Как и реально мясник, так и человеческий мясник хир волуш дац. Цундела иштта ца хета-кх суна дац Джамбетов, ахчанах Ӏеха а вина цӀа виган, а потом его там унизили, опустили. Нет. Иза цунна гондахь берш плотно проверить бан а беза, хьажа а веза дац. Ну, специально и слух яхийтар дац, цундела ца хета-кх суна, что он якобы цӀа веанчул тӀаьхьа тӀаккха хьийзина опустить вина аьлла, и слух цара яхийтар дац. Иштта-м ду. Мустафа, хӀун хила, гучуяйла хьо? А? Хьо Бельгехь ву моьтту суна, хьо кхуьнан доттагӀа вара моьтту суна, вуй Джамбетове? Я ву гергал ву хьо цуьнан, вуй? Вай, гучувела моьтту суна шу шай, дац. Шу гучу чӀогӀа довлу шу. Гучу чӀогӀа довлу шу, цхьа хӀума аьлча сразу дац. ДӀа хӀунда ваьккхира, вита везаш ма хилира, кхин а хьан векар ма вара иза. Кхин а ша шен дагардарг хьахоуьйтур ма дара цо. Церан цхьаъ хир ву иза, дуй. Дера ас нах шайн ФСБ болх схьабеш, Дала лак бойла предательш Ичкери пачхьалкх Ӏан меттиг бац церан, Дала мукъ лахь Путин лайш. Аслан в одной упаковке. Так, и хӀун дара? И хӀун боху дара, да, в одной упаковке бо. Асан в одной упаковке. И хӀун боху ду те? Эксперта мясника отозвали, я так понял. Да, скорее всего, да, скорее всего, цхьа хир ду-кх. Закаев и Курочкины в долях с Джамбетовым. А, цхьа тоба ю, цхьа хӀума ду цара лелош дерг. Цхьа хӀума ду. Людожор. А. Если Украина подпишет какие-либо договоренности, всё, чего через СМИ проводит Пьянтков, Швец, Боровой поясняет, что это необходимо делать, чтобы сказать Трамп, он не сможет нарушить какой-то договор. У Жукова была кличка Мясник, догадайтесь, почему? Почему республиканец? Он мясником работал или же просто людей то, что он, ну, на мясо то, что он людей отправлял, это мы знаем. Может, он ещё и мясником работал? Да. Я слушаю. Цхьаъ ду шу бохург ду-кх, боху Лефо. Лев. Ну, Лев, может, Лев яздан гӀерташ вац, Лев хьо яздан гӀерташ вац. Лом дуй, и я дийца. Лев хила деза хьуна цигахь. Ну да ладно. Цхьаъ хӀунда ду тхо, ана соьга? Со при чём здесь? Со гӀазкхашца ву со, я мясник ву со, я Кадыров гӀазкхашца ву со. Это вац со. Цхьа дика болх. Цхьаъ шух ца хуьлуш дац, шух ца хуьлуш, аша суна тӀе ца кхуллуш хӀума ца дитан-кх. И ду-кх, и цхьа проблема ю-кх сан дац, шух хила ца лууш. Шу ша йолу система дац гучуяьлла-кх. Цхьаъ просто гӀуй-гӀуй хьийза волавеллийра аьлла дац, цо кхидӀа хӀума ду. Передача первых 18 самолётов F-16 для их доставки в Украину. Дика ма хир дара, дӀаелла бовларе. Хьо сианисташца цхьаьна ву. Элла, сианисташ боху ду, юха аз еврейский теман тӀе вуьгур ас со. Сианисташ боху ду, Синай боху лам бу цигахь. Цу шайн Синай, шайн Израиль цигахь Ӏийна ма бу уьш. Цу тӀе хьагуллу боху цара шайн латте. Шайн мохк бийца царна. ХӀинца, например, со ичкериец ву, и нохчи ву со, суна сайн шаьвега сайн махка вегӀийла лаьа-кх суна. И боху ду сионист боху. ХӀун гӀо ду цигахь? Массанаш баржа а баьржина, жуьгти массарна бале бойла, ва тхо хьийза до, массо а агӀо жуьгти бехке ву бохуш хилча. Иза ца мега шуна массанхьа жуьгти хилча. ТӀаккха цара боху, хьан цӀа дуьйлийла ша волу жуьгти, хӀара вай латта ду, вай латта тӀехь деха вай. Иза ца мега шуна. ТӀаккха вообще хьо мила ю вообще ала жуьгташна и багӀа, важа багӀа, хьуна хӀун разница ю? Шай Израиль, шай Палестинехь латта ду-кх иза, Кавказ муха ду вай, географически обозначаешь. Иштта Палестина ю, цигахь дуккха а бехаш бедуинаш бу, Ӏарбой бу, муьлш бу, жуьгтий бу, черкеш бу, дуккха а нах бу. Какое твоё дело? Иштта муха баьхча а, цара хӀуъа лелийча а, вообще со кхеташ вац. Ну, цхьа хӀума ду, гӀаьскхашна даьа иза. И ду-кх шу ша йолу проблема. Курдаш, хьийза курдаш, например, Туркаш хьийзеш болу курча шуна гуш бац, царна юкъахь цхьацца берш бусалба бац аьлла, Ӏадбуьту ас уьш, Ӏадбуьту аш. Уйгурш Китае хьийзабара шуна мегаш ду. Именно бусалба бу аьлла хьийзеш бу шуна Китайо. И цкъа а багах бохуш бац аш. Именно просто бусалба бу аьлла хьийзеш бу шуна уьш. И самый настоящий джихад шу дан гӀертахь, Китае дахана цигахь дан дезаш дара иза. И ца хьахдо аш. Сирехь вай хьийзеш болу, чохь бохкуш болу вай зударий, бераш, вай цигахь байъина болу нах, уьш ца хьахбо аш. ТӀаккха чӀогӀа подозрительно хета-кх суна, я шу клинический идиоташ ду шу, я шу гӀаскхашна тӀе болх беш ду шу. И иштта цхьа объяснение ца гӀур-кх со кхин, аша лелош долу хӀуманна дац. Царна массо а хӀума мегаш ду, вайна ваша нах ца хета. Вайна юкъахь йоккха разница ю. Со хӀунда ву жигти, со нашхо ву со, со нохчий ву, сан да, нана нохчий ду. Хан хӀу тӀехь цхьа кхин къомах саг, суна ву олуш цкъа а хеза а дац, бӀешерашкахь, эзаршерашкахь. Со хӀунда ву? Сайн къоман сагатдеш ву аьлла хуьлу со жигти. ХӀа. Ну, ас бакъдерг дийцича, уважать дан бо и жигти. ХӀунда аьлча цу жуьгташ дуккха а вайна гӀо дац-кх. ХӀинца, например, суна гӀо деш верг, суна дош олуш верг, сан къоман сагатдеш верг Гарри Табах ву-кх. Массо а меттехь чеченец олу-кх цо, гӀаьскхашна бӀаьрг хьаван везаш вац, Россия территори чу вуьтуш вац, американский военный ву и, жуьгти ву иза. Иза шуна ца веза иза. Шуна ца веза иза, дац, потому что гӀаьскхашна дуьхьал ма ву иза. Ну, суна палестинцаш-м ца го суна, сирийцаш ца го суна, баьккхина вайна орцах болуш дац. Ну, шуна новкъа ма вуй, Гарри Табах-м шу враг хир ма вуй, хӀунда аьлча Россияна дуьхьал ву иза, и ду-кх шуна новкъа догӀург. И всё. Ладно, дӀаяьлла, ца юьйцу ас кхин ши царна, Израили, иза важи олу, цу тӀе дуьгуш. Шаьш иштта чӀогӀа сагатдеш хилча дац, шаьш оццул сагатдеш хилча, бусалбачу нахана сагатдеш хилча, шу и тӀом болуш хенахь, и движение хуьлуш хенахь, къаьде Израиль чу и тари хӀара дийр ду бохуш, къамелаш деш, балтаьтта дийр дацара аша. Шуна муьлхха а цхьа жима хьекъал долчунна хаьа, Израилегахь болу ницкъ, сектор Газа аца террористический Хамасигахь болу ницкъ. Уьш просто цигахь нах бойур бу, и ша дерг шайн ган а гуш, ша хаа а хууш а дац, шуна плевать ду, шуна бусалбачу нахаца къа ца хета шуна. Шуна шайна хьаелла йолу установкаш ю, уьш, ну, и пропаганда. И ду шуна гуш дерг, кхин цхьа а хӀума дац. Кхин цхьа а хӀума дац. Хамас считаешь неправильным, бо Адам ингушский, бо. Адам, а хьуна правильно хета Хамас? Чу а баьккхина, 1200 зударий, бераш, боьрша нах, буьйнахь герз доцуш болу нах байъина, бой дӀа а бахана, короче, подвалаш чу дӀа а лойчина цига охьаховша, и нийса хета хьуна? А? Иза лартӀахь хета хьуна? А хьо ву-кх и вег, и Хамас вег. Суна ца тӀаккха муха объяснение хила иза. Хьуна маца гина иза, гӀалгӀай хьаоьцу вай, нохчий Ӏадбуьту вай, кхиболу вай муджахӀидаш, тӀемалой Ӏадбуьту вай, гӀалгӀай хьаоьцу вай. История, гӀалгӀаш, тӀемалош, гӀаьскхашца берш ца буьйцу хьуна ас, цара лелийна суна ца хаьа, гӀаьскхаш берш-м, Евкуров санна берш, уьш-м, и санна берш хир бу. ГӀалгӀай тӀемалой, шайн къоман, махкан тӀаьхьа лаьтташ болу, цара зудий, берий дийна, безоружный нах байъина аьлла, меттиг хазийта просто, история, цхьанна иштта тӀелетта гӀалгӀаш, короче, зударий, бераш дайъина, оццул хӀирш дайар, гӀалгӀа, зударий байъа, хӀирш аьлча, гӀаьскхаш дайар уьш, хӀирш а байъар, цу юкъе шорта, Южный Осетина баьхкинча. ГӀалгӀаш юха а бахана, церан зударий, бераш дайъина, суна цхьа случай гайта просто, шайн зударий, бераш дайъина ша. Ала просто. Потому что никогда в жизни и дийр долуш хӀума дац. Кийрахь дог долу цхьанна воино дийр дац иза. Не то что нохчичо, гӀалгӀачо. Цхьанна кийрахь дог долу Муьлха къома, муьлха дин долчо дийр дац. Ваша цхьа адамаш яц, Путине день рождения чу а баьккхина, зударий, бераш дайъан болу. И хӀума вайга тӀелаца боху аша Хамас поддержать яй. ХӀа, ма лаца. Наоборот, шайн къахетахь Палестинехь долу зударшах, берашах дог лаза, уьш бийца. Царна еччул бомбанаш йийца. Хамас Ӏадитта, уьш ублюдкаш ю, уьш зударий, бераш до, уьш боьха хӀумаш ю. Вай уьш дика бу олий, вай тӀемалош, вай нохчий, гӀалгӀай сий лардеш, шайн воинский доблесть, воинский честь ларъеш, сий лардеш, хьабаьккхина болу. Уьш дӀа а тетта, вай кхара еш йолу подлость тӀелаца боху аша. Аша хӀун дуьйцу дийца, дӀадовла. Цунах ца ловзу вай. Они не убивали женщин, детей, наоборот, Израиль убивает детей. ДӀавала, нохчо, дӀавала, дӀавало. Нохчо вац со. В кавычках ду хьан нохчо даже. Эцца уже гуш ву хьо. В кавычках волу нохчо ву. Как не убивали, не убивали? 7 октября Путине день рождения должен ден чу а баьккхина. Тоьхна, короче, 1200 зударий, бераш боьшна. Чохь видео юн. Шорта чу кхийссан видеош юн байъан дац. Кавычка нохчи ца хила. Хьайн ненеги, хьайн деги иштта къамел дой ахь, кавычка. О, кавычка нохчи. Кхин хьайн хиларца дац. Ну, кхин ву хир воху кавычках, как бы нохчи ву кхо дац. Как бы. Вероятно, нохчи ву кхо. Салам всем свободным, салам, салам это. Таба настоящий, не то что некоторые любители театрального выступления. Совершенно верно, Амзат. Таба честный, он не лицемер, он мужчина. Совершенно верно, Асамбек. Так. Ассаламу алайкум. Цхьа интересный хӀумаш дийца Ичкери йолу хен. Ва алайкум ассалам. Дуккха ду интересный хӀумаш. Ца кхийтар Лев боху, хӀун ду, ца гира суна, ца йийшара ас. Ца йийшара ас цига яздинарг. Вай Ичкери йолуш хенахь дерг дуй, тӀадам? Яц цига. Так. Сабар делаш. Лев. А, свобода, равенство, братство. Всё, буду знать, ден. Француз, ден. Ахмат сийлахь чу веана Эльмурзаев, Эльмурзаев. Эльмурзаев. ХӀун дина ваха иштта поддерживать, хӀун дина ваха? Ахмат Силас вогӀу вуй, а хӀунда вогӀу Ахмат Силас аьлла, Мурзе? ХӀун дина хьуна? Просто то, что предательш дукха беза хьуна, хӀун деза хьуна? Селхана Россиян джихад кхайкхадина, гӀазот кхайкхина, эзаршка нах балийтина, ю гӀаскхашца ваьлча и достойно ду. Хьо хӀинца предателийн некъ достойно хета хьуна, хетий? Ахмат Силас бохуш, иштта лелаш ву кхо вуй? О, интересно хилла вайн юкъахь шорта нах. Те Ичкерия сила. Вот и дукха бош къамел де. И дукха бош къамел. Да, да, сан гӀаскхашна дош эр дац цара, просто название ю церан нохчи церан аслан. Да, причём кавычках язйина цо и нохчи. Иза хир ву, чохь бу, хьал цхьа нохчи мотт Ӏамийна цхьа разный нах, чохь цхьа комментарийш язъеш уьш. Царех волчунах тера ду, зӀамсаг дац. Ну ничего. Ша верг хила ма ца вези нохчи, ша верг нохчо хилча тӀаккха дика хир ма дацара. Та он говорит, что они коллаборанты Ахмат. Так, чётный у меня кавычки, а по нечётным без кавычек. Наверное, сами. Аслан, для чего Боровой предлагал Украине капитуляцию? Суна ца хаьа, Шамиль. Первый раз слышу. Так, Сири 2000, 5000 Кавказе зударий бераш дӀа цхьанна хьан ца хьабо уьш, гуманитарный помощь луш бу хӀорш, а сам голодный сидят, Махмуд Калимата ловш да из понты, понты. Сирехь дуккха а дӀа а кхелхина, нохчий чохь бохуш нах бу. Зударий, хьовсийша, Иракехь базар ю, базаршкахь бухкуш нах бу. Зударий бу цигахь бухкуш, боьрш зударий бу цигахь, в основном невольнический рынок бохуш дац. Шайна иштта использовать беш лелаш бу. Иза мега. Иза дийца а ца дуьйцу цхьаммо, иза цхьаммо хьеха а ца до. Ужас, ужас. Ужас де он. Аллах сила, Аллаху акбар. Да, хеда, и бакъ ду. Дечис и нохчи мотт Ӏамин ма алийша, Ӏаминчарам и дукха оьзда буьйцу. Иза бакъ дер ду, Сайда. Иза бакъ ду. Больше он жизни напишет так. Сан керта тӀулг кхуьссу а иштта. А, хьо нохчи яц, яц, Сайда, нохчи мотт Ӏам. ХӀа, ас цхьаннена хӀума ца боху шуна, нохчи мотт Ӏамбара кхечу къомарчу саго, иза чӀогӀа сийлахь, ас, например, лорур долуш хӀума ду шуна. Тахана сан мотт хууш кхечу къомах саг вуй, Ӏама а беш, цу тӀехь къахьоьгуш. Суна хазахета, сан мотт бойуш бу, вай нохчи мотт а бойуш бу. Список исчезающих ЮНЕСКО-но занести бина, чӀогӀа вон хьал ду нохчи маттехь дерг. Цундела иза чӀогӀа оьший, чӀогӀа доккхий хӀума ду. Кхечу сагана цу бала а кхаьчча, сан мотт Ӏамо и волавелча, иза сан сий ду цо деш дерг, сан мотт, сан къоман мотт сий дар. Цхьа хӀума ца боху. Амма чу а бовлий дац, специально Ӏама беш, сан къоман зе дан и гӀерташ валахь. И мотт Ӏама бина. И перевод еш, бакъдерг дийцича, перевод хьал Абдурахманов Тумсо бохуш ву-кх цхьа накъост. Телефонный тӀехь болх бина ву иза, перевод еш, болх беш, болх бина ву иза. Иза нохчи ву моьттуш ву-кх со иза, дац, цхьа а суна ву вац биргал. Ну, хила мегаш ву-кх иза нохчи, дац. ТӀаккха оцу наха, кхечу къоман ца хилча, оцу наха тахана перевод еш, нохчашна зе деш берш бу, я кху чу а буьйлуш, еш нохчий ду бохуш, цхьа комментарийш язъеш берш. Я тхо там нохчий ду, тхо радикалш ду, тхо иштта ду бохуш, къамелаш деш болу нах бац. Вот, да, они цара тӀехь зе до, и мотт Ӏамбархьама Ӏамийна бац цара, я са мотт лоруш, са къам лоруш Ӏамийна бац, са къоман, са маттан зе дан Ӏамийна бу цо иза. Вот это уже другой разговор, да, ца. ФСБ ма юй преподавать беш нохчийн мотт дуй, обязательно дисциплина. Первый тӀом болабелча дуьйна дара, 30 шо, нохчийн 25 шо. Мел вала, 30 шо ма ду, уже 94-й, хӀинца вайн уже 24-й кхочу, Ӏамеш бу цара иза. Цундела зе дан Ӏамбар и шада. Вуьшта Ӏамбара чӀогӀа дезий, хазий ду-кх иза, дац. Хьо вуй нохчи тӀаккха? Ва ву дера со нохчи, хӀун бара Зелимха? А? Нужно все предметы преподавались на чеченских школах. Совершенно верно, Адам. Но и хьуна нохчийн маттахь предметаш вай хилийта, вай маьрша довла деза, вай гӀазкхийн кога кӀелахьара арадовла деза, а гӀазкхийн кога кӀелахьара арадовла гӀеш дац, кхин хӀумма дацахь, понял? И ду. Кхин хӀумма дацахь, ат чохь мел дукха ахча ду, дуй, Кадыроваргахь а ду, Россигахь а ду, Нохчийчохь болу и хьаькамаш бу бохуш болу и гӀазкхашна бохкабеллачаьргахь а ду. Просто ахчанаш долуш олигархаш ма бу нохчий. Цхьа программина, цхьа хӀума дина, цхьа нохчийн мотт обучение еш, да, цо компьютер чохь, хӀинца и Google переводчик санна чохь ийна. Цхьа хӀума дац дина. Ойла еш, 50 тысяч, 100 тысяч доллар ахча ца деза. 50 000, 100 000 доллар ахча дезаш хӀума дац иза. От и до да а дина, ша дика кечйина дӀавода. Оццул а дезар дацара. Ну, цхьа масштабно и деш хилча. И деш дац цхьаммо, иза оьшуш дац. Вай нохчийн мотт хаийта безаш бац. Байта гӀерташ бу уьш вай нохчийн мотт. Так, иза кхечу къоман нах иза Ӏама а бина, вайна юкъехь нохчий ду шаьш бохуш Ӏаш берш бу вай къоман бале бойлуш. Тайп-тайпана бу, иштта бале бойлуш бу, бале ца бовлуш вай накъостий хилларш бу. Боккъала деглаш, доглаш, тӀом беш, дӀакхелхинарш бу. Разный бу. Калиматов аьлла ламаз кира доцуш ма язду боху ас. Алишен Тӏичоев. ХӀун ма язде? Калиматов мила вуй ца Ӏаш шай, мила вара иза? Доцент вуй ца Ӏаш шай? ГӀаскхаш дӀахӀоттийна волу шайн КГБшник вуй ца Ӏаш? Мега ламаз эца дийш ду. Цо ша дойтийша ламаз? О, ламаз уьцар дара. Калиматов цуьнан ваша дагавогӀу хьуна, а? Иза ву бахара хьуна Патрушеве доттагӀа волуш, дуккха а нохчашна зе дина саг. Иза Евкуров, бакъдерг дийцича, кхинаг, цара Ӏедале вохуьйтур вацара цига. Керахь ламаз доцуш тов. Ангер ду, уьцар ду ламаз. Если Тузику дать косточку, может, он в прямом эфире переводить, что ты вещаешь, или на то, что ему дают больше свинины. Не понял. Нохчий, нохчий хилий вай, Ӏаддитий вай, Ӏарбой дин. Рамзан, делахь, Цагаев, хьо Рамзан Цагаев валахь, хьан юьхь гойтуш, ара а вале, со хӀара ву аьлла иштта. Дин и къамел, суна кху чу а волий дац, тхан динна а ца дуьйцуш. ДӀавало хьал ЧДП ю хьуна, хьал и антитеррор ву хьуна, цига дӀа а гӀой, цигахь йий хьайн пропаганда, дац, бусалбачу нахана дуьхьал. Тхо кхузахь бусалба нах ду, бусалба нахаца а ду тхо. Кхетий? Цундела кху чохь и пропаганда ца еш, и шайн тӀуьлгаш яц, суна тӀе олла гӀерташ йолу, и ЧДП юкъера, и цхьацца болу деятельш бара со чӀогӀа шайн аца волна тӀе а хаавина дац, бусалбачу нахана дуьхьал ваккха гӀерташ, цунах кхин шайн гӀуккха а ца хилла. ГӀуккха а ца хилла, хӀинца со агент ву баха буьйлабелла. Шайна юкъе агент охьа а бина дац, агент Темишев, вождь племени Тайпов охьа а вуш бина. Так что, Рамзан, волавалахь, цига хьайн антиисламский движение йолчу цига дӀагӀолахь, тхо Ӏаддиталахь, хьайна бан ца тоьуш. Хьан баха ахь и, кхунах ма хила ца хила мостагӀашна вур ма вара и. ХӀун боху со ца кхета бакъдерг дийцича, Алихан, Алишан. Со ца кхета ахь боху. Так. Так. Просто хаа лууш бу, боху шена бу. Просто Зелим ву, просто хаа лууш ву. Шадерг просто ма ду ахь. Цхьа серьёзно хӀума дан а дуй ахь. Шадерг цхьа просто ду-кх ахь. Нохчийчохь хӀун низам хила деза? И хӀун бохург ду ахь, хӀун низам хила деза? Вай низам долуш ма ду вай. Нохчийн низам, вай нохчийн Ӏадат ду, вай конституци ю, вай къомо бина сацам ма бу и харжам. Вот и ду-кх вай низам, кхин хӀун низам хила деза? Учитель болх бина вац со. ХӀан-хӀа, вац со учитель болх бина. Учительш Ӏамбина ву-кх со. Хьайна хаьа хьуна и хӀун ду? Со ца кхета ахь хӀун боху. Ма вахийта, ма вахийта. Ма вахийта, блок сразу ма вахийта. Оскорблять веш, хӀума деш вац адам. Наоборот, кху чохь нах дукха мел хуьлу вайн дика ду. Может быть, меттавогӀур ву, может быть, вайнаг хир ву иза, может, он шен дезинформаци чу а тоьхна, чу веана ву иза, да, а потом он посмотрит, а, вообще вайнаш ма бу аьлла, исправится, да, цхьа явно цхьа харцдерг дуьйцуш мостагӀий иза гасить вийр ву, а вуьшта боьхамаш дуьйцург вуй, а вуьшта Ӏадвита. Всё хорошо, Саня, всё хорошо. Как у тебя? Так, хьайна хаьа хьуна и хӀун ду. Ва алейкум салам, Армани. Супер, Саня, супер. Так. Блоки вахийта. Хьал арми дӀабуьгуш хилла адам, нохчий. Давай, Хьамзат. Ассаламу алейкум. Арми дӀабуьгуш хилла поезд, хьал Советский Союз хилла иза, цу хенахь хилла иштта цхьа юкъ, цхьа хан хилла-кх иза. ТӀаккха вай Нохчийчуьра, Чечен-Ингушетия призыв хилла, хьалде а баьхна дӀабуьгуш. ТӀаккха Ростовехь цхьана сецна поезд. Шайца остановкана сецна. Сецча хенахь, шаберш поезд сецчуьра охьалилхина перрон тӀе. Охьалийтина, хӀара юккъа муха дара иза, сацина охьабиссинчу хенахь, цхьана жима саг охьавоьссина, гай тӀе, грудь тӀе куьг маша хьаькхна бара боху, хӀара юккъа Россия ю, хӀинца леташ дуй вай, дӀадуьйллой вай бара. Арми вуьйчу шен уже лата веза аьлла, дӀавуьйцуш ма хиллера, шен дӀа Ростовехь уже цхьана перрон тӀехь сецча охьавоьссина. Лата дӀадуьйллой вай бара боху, цуьнан дайн бан туй вай бохуш, гӀуллакх цхьана бан яхийта. Собар де, собар де, ма то. Ва алейкум салам. Аса хьо американский флаг бо Ӏаш хӀоттина патриот, вай хьо янки. Вац, со янки вац со, алян. А хьо за русских ву вуй? Хьо за русских ву вуй? Хьай Калиматов хьо иштта русский беш вег ву вуй? Мегар ду тӀаккха. Мегар ду. Аз цара хӀун дина ма хаьа хьуна цу русскаша, хаьий? Цу русскаша вайнин выселение 44-го, хӀинца Пригороднехь цара йина йолу резня, геноцид ингушского народа, тӀаккха хьал большой русско-чеченский, кавказский война болуш хенахь лелийна, шадерг дицделла хууш ма ву вуй, мегар ду. И американцаша тхуна ца дина хьуна делахь дац, цундела кхозу цу тӀехь. Цу юкъахь американцаша зе дина, кхечара а хиллехьара, и байракх кхозур яцара хьуна цигахь. Шу чӀогӀа слабый ю шу позиция, отстаивать шу дан дуьйладелча, да, чӀогӀа ледар ю, прорусскийнаш бац, аса подрусский олу царех. ЧӀогӀа слабый хуьлу шу позиция. Шу позиция вообще чӀогӀа неустойчивый ю, да, цундела лучше со мной не спорить, да. Цундела вай цхьа хӀума дуьйцур ду шуна. Цхьаьннига аьнна аьрми хен ву хьо, литавр даре йогӀар, литавр дар йогӀар йогӀу, со ца кхийта. Так, надо Патрушева попросить, чтобы он Путина отравил. Я знаю, что у Патрушева это получится. Он не впервой это делает против конкурентов, да? Прорусскийнаш. Сразу понравится дина кхаьна тема дац. Сразу чу бойда. Кто меня блокнул? Саня, ты ещё на месте, да? Тебя никто не блокнул, да? Вай Украина юьйцур ю, йисан 20 минутехь дика йийца вай Израиль йийца, тоьар ду дика йийца вай Палестина йийца, юьйцур яц аьлла дара вай, хӀунда аьлча гӀаьсхушан чӀогӀа луург дуй. Украинехь хьала муьжгаший царна бохбеллачерий чӀогӀа гӀо ду. Украинехь хьала, шен Украине хьала чӀогӀа дика ду. Мобилизаци кхин а йийр йолуш ю, Путина эскар гулдеш ву, гӀаьскхий гӀелбелла ши шо ду уже и тӀом боьду, и тӀом болабелла ши шо кхочу хӀинца, и боккха тӀом болабелла. ТӀаккха гӀаьскхий гӀелбелла, гӀаьскхий, уже церан семьяш, тӀаккха инвалидаш вовшахкхеташ бу, церан семьяш гӀелъелла, тӀаккха массо а агӀо хьал тишлуш ду. Моральное уставание олу цунах, психологически, морально гӀеллуш бу гӀаьскхий. Вай Нохчийчуьра тӀом сацун бира цара, гӀаьскхаш. Шаьш Дудаев вийначул тӀаьхьа уже шина шаренгал сов и тӀом бала болабелча, адам гӀеллура, гӀеллура. ТӀаккха вай-м дӀакъар ца луш дӀагӀертар дара, гӀаьскхий уже гӀелбала буьйлабеллийра, уже цхьана агӀо дӀадерза дан дезаш дара иза. Ши шо, кхо шо ду цигахь доьдарг. ХӀунда аьлча саг шина шарал сов ваьлла иштта лело волавелча, иза уже морально, психологически хала хуьлу, церан цӀерачарна а хуьлу, и саг арме дӀа а вигна. Иштта арме вуьгуш а шина шаран бен ца вуьгу. ТӀаккха шина шаран, кхаа шаран, деа шаран и тӀом бала болабелча, гӀеллуш хуьлу. Цундела хӀинца Украинехь болу тӀом кхин кхаа шаренга, деа шаренга бахбала мега, амма гӀаьскхий гӀеллуш бу. А Украинана полностью герз ду гӀаьскхашан генара чудетта йиш йолуш, дӀакхийса йиш йолуш и бомбанаш, гӀаьскхаш хьа ца кхочуш аьлла. ТӀаккха кечъеш массо а агӀо минный заграждениеш, дронаш, шадолу хӀума ду ю, массо а агӀо гӀо ду тӀекхоьхуш, массо а агӀо кечдеш эскарш ду, Европехь массо пачхьалкхано кечъеш армеш ю шайн. Цундела гӀаьскхий Украинехь эшар болуш бу шуна, Уьш толар бу аьлла, цхьа секундан сомнение яц шуна. Цхьа гӀаьскхи толар бу аьлла, цхьа шеко яц шуна. Абсолютно. Уьш 100% эшар. Первый тӀом вай болабеллачу хенахь вай толам, хӀинца пример даьлла ас. ГӀаьскхи стратегический эшна бу шуна. Наперёд, на годы уже эшна. Мел чӀогӀа и дахла, кхаа шаренга и дала, 10 шаренга и дала, гӀаьскхи эшна бу шуна. ГӀаьскхи фашистский русня юй, уьш эшна бу шуна. Цундела цхьа Россия цхьа тула а тоьлла, цунах цхьа пачхьалкх хила, уьш дӀа а бахана, Путинех цхьа президент хила хир ду боху, и бакъ дац шуна. И кхин цкъа а хир доцуш долу хӀума ду шуна. Эш дуй шу? Цундела аса Украина хӀинца йола а елла яц, яц, Мустан, цига на самом деле перехват инициативы бу, йийнарг бен яц. ГӀаьскхи просто гӀелбеш бу, кӀелбуьтуш бу. ГӀаьскхашна дендерг дуй, иза хӀинца а процесс йолаелла а яц цунах йолуш, кхузахь дӀадолуш дерг. Вай первый тӀом болабеллачу хенахьа, вай я стратегически выигрышехь дара. ХӀунда аьлча, при всём при том, что Джохара вай дух айеш вара иза, вай президент вара, тӀаккха оцу Америкаца, Западца, Англица, массаьрца шен юкъаметтига гергарло долуш вара Джохар. ЧӀогӀа гергарло, положение дика йолуш вара Джохар. ТӀаккха цара Джохар вен а вийна, цунна метта шайн хӀотто, шайн президент, шайн уже план яьккхина гӀаьскхаша, тӀаккха вайца барт бира. Агентура а йитина шайн чохь. Вайна юкъера дуй, вай боху, вай нохчий буй, тӀемалой буй, царна юкъехь а даже, тӀемало гондаш хьийзаш берш. Не тӀемалой, а тӀемалошна гондаш хьийзаш берш буй, царна юкъехь. Второй тӀом вай болуш хенахь, Аслан Масхадов вай президент волуш хенахь, Масхадовс йина дуккха стратегически ошибкаш яра, на мой взгляд. И мы вступили в войну в стратегическом проигрыше. Соьга цхьа накъосто дийцира, Аслан Масхадовс дуй бууш бара боху, и гӀаьскхи вайна чубогӀур болуш бац. Делаца чӀагӀо яра. О, богӀур муха бац вайн, гуш ма бу аьлча, шайла а чӀогӀа Аслан Масхадов оцу гӀаьскхашех цо шайна делла долу дашах тийша бара. Уьш гӀаьскхи чубогӀур болуш бац, олу бара Масхадовс. Вайн ма хаьара чу баьккхира, чу а баьккхира, ша Аслан вен а вийра цара. ТӀаккха вийра аьлча, плен лаьцна вуьйлура, плен карца вайта иза, цуьнан дӀавалар нисделира. ТӀаккха вай второй тӀаме стратегически эшна дара вай. Стратегически. Иштта, потому что вай хӀуъа лелийча, вай еш, хьал халифатчий, хьал цхьа исламский государствоший, цхьа къаьденаш дара вай деш, муха дан деза а ца хаьара вайна, я гӀо деш нах бацара вайна, я цхьа хӀума, я союзникаш бацара вай, цу тӀехь цхьа хӀума вацара, 100 араб валахь, кхин араб вацара, и арабой тӀемалой бара, уьш политикаш бацара, там государство ю хууш нах бацара, просто тӀом бан хууш нах бара, ах царна юкъахь, ах, может быть, ша волу бӀе а, может быть, 90% ца суна, разведки, иностранной разведки агенташ бара уьш, цундела вайна ца хаьа цига хилларг. Точно так же окху тӀам юкъе хӀинца Россия мешать ца дина, чу гӀоьртан широкомасштабно Россиян, Украинан. Россия стратегически эшна ю. Что бы ни произошло, Россия эш хир йолуш ю. Просто хӀара ша йолу Запад мобилизоваться а деш, шо кел герш кечдеш, шайн ша долу хӀума нисдеш, ош шайн охьаховш бу. Иди шу? Иштта ош охьаховшан, ош шайн чӀагӀлуш бу, Россия шен демаре дӀайоьдуш ю. ХӀинца кхана хуьлуш йолу зенаш, кхана хуьлуш долу расходаш Россияно охьадуьллур долуш ду, и расходаш, и зенаш. Потому что Россия ю кхана и зенаш динарг а, оха зенаш тӀе яьлла, пачхьалкхаш яьллинарг а. Цундела Россияга охьатосуьйтур долуш ду иза. Россияра депутаташ, цхьацца болу цу юкъера церан идеологаш, уьш уже хьабохуш бу, Россия голод хир ю бохуш, мацалла йогӀур ю фашистский русня, мацалла йогӀур ю бохуш бу. Иза цхьа шеко яц. Иза хьалха цара тракторшца царна хьалха Ӏеший, котамаший уьш давить еш, уьш шайн санкцеш еш, ца бейш, и хӀума леладан болабелча, хаа мегар дара царна и мацалла йогӀур юй. Дала оьгӀазло йина а йогӀур ю и мацалла. И хӀума лелийна болу царна. Дуй? Цундела массо а агӀо Россия дег дӀадер долуш ду шуна. Цундела ма йийца, Израиль ма йийца, Палестин ма йийца, шайн фашистский русня юьйцуш, цунна, короче, отпивной олу цунах. Веллачу хенахь локхуш ерг хӀун ю цара? Иза а локхуш шайн дац, дӀадаха шу, кхин хӀума дац шу. Аслан, вопрос: можно верить Путину и в эти ручные СМИ? Васа, можно верить Путину и его ручные СМИ? Нет, конечно, Эд, что за вопрос? Конечно, нет. Как можно верить террористу Путину, который никогда не скажет правды, если есть возможность, хоть малейшая возможность соврать? Конечно, нельзя. Аслан, ты игнорируешь настоящими чеченцами, ты угрожаешь баном настоящему чеченцу за его позицию. Ну, во-первых, Рамзан, суна ца хаьа хьо настоящий ву я вац. И цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, хьо бусалбачу нахана дуьхьал вара аьлла, хьо настоящий чеченец хуьлуш, автоматически сан герой хуьлуш вац. Кхетий хьо? Со ву бусалба саг. Ас хьоьга цундела боху, кху чу олий ца дуьйцуш, хьаллагахь ЧДП бохуш бу хьуна бусалбачу нахана дуьхьал къамелаш деш Ӏаш. Цига дӀа а гӀой, цаьрца дийца. Уьш бу хьуна баккхий специалисташ в этой области, дац, сказкаш придумывать деш, цхьацца шайн хетарш, моттарш дӀа чу а детташ цига Ӏаш, хьала цхьацца болу нах бу хьуна цигахь. Уьш дӀа а гӀой, цаьрга дийца. Цаьрга дийца. Цу юкъахь гӀазкхий агентура а ю хьуна цара, хьала гуллина, дац, бен а ца хилча, главное, для количества хилчахьана бен а ца хилча. Может быть, и специально. Суна ца хаьа уже, цхьаннех а соьга жоп далур дац. Цундела дӀа а гӀой, цаьрца пообщаться де а дац. Кху чохь суна уьш дац, ю и позиция. Суна гӀазкхаша дуьйцург, гӀазкхашна бохкабеллачара дуьйцург шиъ тоьаш дара, ахь чу а веана, хӀинца ахь суна доказывать ца дича. Со хьоьга кху чохь бусалба дин дуьйцуш вац со. Кхетий хьо? Со Украиний, нохчий, сайн хьал дуьйцуш ву со, дац, Украинехь буьйцуш болу тӀоммий, вай нохчий хьалий дуьйцуш. А суна хьо чу а веана, бусалба дин, сан да а, нана а бусалба ду, со а бусалба ву. Кхетий хьо, сан позици ю иштта. Со цхьаммо сайна такфир дан кхоьруш вац. Суна такфир ас и ца дуьйцушехь, со бусалба волушехь, суна дуьйцуш Ӏаш нах бу иштта, дийнахь, буьйсанна а суна и угрозаш кхуьйсуш, со дин чуьра ара воккхуш, чоьхьа воккхуш, хьала цхьана неӀар чоьхьа, комнат чоьхьа воккхуш санна, ара воккхуш Ӏаш цхьа разный болтунаш бу. Цундела тӀаккха цхьацца болу болтунашна суна и цхьа бен хета моьтту, там, иштта аьлча, вуьшта аьлча. Ца хета, сан позиция ю, сайн позиция суна, а цо аьлча, вукхо аьлча, суна разница дац. Разница яц. Просто ахь чу а веана, хьо суна дийца волавеллачу хенахь, суна интересно яц хьан тема. А кхара юьйцуш йолу суна хӀинца, например, там, Хамаси, хӀинца ахь юьйцуш йолу и тема, суна это не интересно, понимаешь? Со цхьана отвлекающий ван гӀерташ ву. Кхетий хьо? Уьш бара со шайн тянуть вина, хьал бусалбачу нахана дуьхьал ваьккхина, со, типа, вот, тхан секретное оружие вара, вай хӀинца а дийр ду, вац, вац, со бусалба ву. Цундела ас со дуьхьал ца воккхуьйту со, кхетий хьо? И ду шадерг. Иштта хӀума ду дуьйхьа. Чу а веана, ахь хӀинца аьлча, нас сразу, вот, ма дика элира ахь, ма чӀогӀа нийсо бан дийш ма вац и со. Суна вообще интересно дац, хьо вуй наг санна Рамзан Цагаев аьлла цӀе йолуш саг. Вахай, хьайн юьхь гойтуш дац, вот, арабский сказкаш ду иза бохуш, къамел де тӀаккха. А дӀа а хиъна, соьга кху чу а веана, соьга кху чу яза а деш, соьга озвучивать дайта гӀертачул а. Ой, наберитесь мужества прямо сказать сами, ду и шайн юьхь гойтуш, шайн шадерг а. ХӀума дац шуна, хӀума да, лийра цкъа бен, ваа ца вина цкъа бен лийра а вац. Да, чекхдовла, хӀума дац шуна. Цхьа хӀума ду, хьо дин бахьанехь цхьаммо вуй, ас полностью хьо поддержать вийр ву хьуна, дуй? Цуьнан бакъо яра аьлла эр ду хьуна ас, цхьа а шеко йоцуш. Ма ве, блокировать ма ве, Адам, ма ве, ма ве. Цо бохуш оскорбление еш ма вац, и ши мнение бохуш, вай цуьнга вай мнение бохуш. Иштта ма ю и дискуссия. Даже если ФРФ говорят, что Трамп наш, этому можно верить? Нет, конечно, Эд. Я не верю, что Трамп это путинский или российский. Эд. В этом я ваш единомышленник, короче, я твой единомышленник. Но есть кто-то, кто верит. Кто-то, кто в это верит. Я в это не верю ни в коем случае. А то, что фашистская Российская Федерация что-то говорит, ну, это ровным счетом ничего не стоит. Конечно же, я просто не хочу лезть, там, быть за Байдена, за Трампа. Я знаю твое мнение, знаю мнение Гарри. Я уважаю вас, и ты знаешь это, и ваше мнение я уважаю. Но я не хочу быть ни за Трампа, ни за Байдена. Я за Америку. Я хочу, чтобы Америка помогла чеченскому народу и государству. Сегодня будет Трамп, отлично, если он поможет чеченцам. Будет Байден, супер просто. Ну, ты знаешь мою позицию. Но из-за того, что, вот, например, ты поддерживаешь Трампа, ты, Гарри поддерживает Трампа, я больше склоняюсь на сторону ваших весов. Так, здесь не стенают, если нет еды, и не поют, когда уже сыто. Могуш-маьрша догӀийла шу, Ӏоме махко астагӀа волуш, хьошалгӀа. Марша вогӀийла, Буря. Аслан, они на арабских кефирах, такфирах сидят. Наверное. Все знали, что русские снова нападут. Аслан был как ребёнок в людях, он не разбирался, там было обречено на провал. Да, Асанбек, и проблем. Это была большая проблема. И знаете, проблема, хӀун яра хаьий шуна проблема? Вай нохчий, ас ойла сенна йина хаьий шуна? ХӀинца хьовсийша, хьо бакъдерг дуьйцуш вуй, например, ма-дарра дӀадуьйцуш верг, шуна ма-гарра, кхара ца кхуллуш ца дуьйцуш хӀума дац. Абсолютно без, короче, тормозов шадерг а дуьйцуш Ӏаш бохуш. ТӀаккха ахь эшпаш буьттий, хаза хабар дуьйцуш, товш дерг дуьйцуш, там, например, хьайна ца товш долу хӀуманна жоп ца луш, цхьа хьийза а деш, цхьа хӀиллаш хьийзадеш Ӏалийла, иза всё, значит, удачно, успешно цунах гӀуллакх хуьлу. ТӀаккха получается, хьо бакъдерг дийца воллахь, хьо эшна ву, а хьо хьийзадан воллахь, хьо эш битта воллахь, хьо сагана товш дерг дийца воллахь, цунна хазахийттарг дийца воллахь, дац? ТӀаккха, значит, хьо тоьлла ву. ТӀаккха кху дан деза? Эшпаш битта беза тӀаккха, получается. И гӀуллакх аьлла предлагать деш дерг. Представить дай иш? ТӀаккха Масхадов, например, Россину поддержать вира. Ельцину вира, что вот Басаев вообще неприемлема фигура ю, а вот Масхадова мы поддерживаем. А вай нохчаша хӀун до? Представить дай иш? Шаьш тӀом ца бо нохчаша. И тӀом бинарш-м 1 процент елахь кхин население ма яц, и тӀом бинарш. Ну, царна гӀо деш там, кхин 10, 15, 20 процент, 30 процент хуьлу. И они надеются, гӀаскхаша реза верг, Ельцин реза верг, цунна поддержка йо вай. Представить дай иш? Вай мостагӀчунна мегаш верг, вай мега олу тӀаккха, иза цхьа, хӀун олу цунах, стокгольмский синдром олу-кх, хӀинца хьо плен хьалоцу, заложники хьалоцу террористаш. Цхьа хан яьллачул тӀаьхьа и террористиг безам буьйту-кх хьан. ХӀунда аьлча цо хьо вийа йиш ю в любой момент. ТӀаккха цо хьуна дуьйцуш долу хӀуманна хьо уже кхета волало, хьо сочувствовать дан волало хьо цунна. И стокгольмский синдром йо-кх цара хьуна. ТӀаккха хьа а оьций, Удугов победил, информационно победил олу гӀаскхаша. ТӀаккха вай мостагӀчо и аьлча вайна мега-кх иза. А и мостагӀчо хӀинца кхета-кх, со кхета-кх, например, хӀинца дуккха нах кхета хир бац суна. ГӀаскхий телевидени тӀехь гойтуш верг, гӀаскхаш чӀогӀа дика ву аьлла хьошташ верг, церан саг хуьлуш ву-кх. Не всегда, но больше всего, чаще всего церан хуьлуш. Иштта цара хьа а вици, иштта хьовза а дой хӀума, короче, мер кӀел туху. Удугов победил информационно, хӀун аьлла, российскую пропаганду из вож олу. А на самом деле Удугов цхьа саг бен вац, дуккха а нах бу цигахь информационно вай болх беш. Я разговаривал цхьацца болу нахаца, царна къамелаш дина ас. И они говорят, Удугов цхьа а бен иштта победить яцара. Да, грамотный очень, способный парень был, туда-сюда. Но всего лишь один человек. И хьан раскрутить вай цари, номер один вай, цу гӀазкхаша шаьш цо победить дина олу. А потом вместе с ним делают дела. Вот как работа ведётся. И вай хаа дезаш ду шуна. ХӀара ша долу хӀума, хӀинца вай аят яздина цхьа текст ю-кх, 20 лет борьбы чеченского народа против Кремля, агрессии Кремля. Оцу тӀехь яздина йолу фамилияш, цӀераш, цара кхиссана йолу вайн трюкаш, ша болу и нах бац цу тӀехь берг. Иза мел чӀогӀа важный исторический момент ю, хаьий шуна? Исторически важный хӀун ду хаьий шуна? Истори боккъал хилар ду шуна важный. И боккъал бохург честный хилар, достоверный хилар истори. Хила ма-хиллара и хилар. Цу истори мах хӀун бу, цуьнан дозалла хӀун ду, цуьнан мехалла хӀун ду, мехалла дер ду, оцу ситуацехь иштта хиллачу хенахь хӀара результат хилар, оцу ситуацехь хьо иштта хиллачу хенахь хӀара результат хилар. И тӀехь тӀедогӀуш долу чкъурана и Ӏамадан, и хаадан, хаа ду иза. Если вайна и ца хаий, как Иван, не помнящий родства олуш цхьа выражение ю-кх. Вай-м чӀогӀа вайн дай бойза, вай варий дай бойза, хӀара дойза, важа дой олу вай. Но уьш бовзарх ма ца тоьу, цара хӀун лелийна хаа деза хьуна, потому что ахь цара баьккхина болу ког цаьргара даьлла долу гӀалат ву, я цаьргара цара дина долу нийса ву, нийса динарг цара, хьуна и цара диний хаа, тӀаккха ахь иштта дийр ду и, нийса дерг нийса дийр ду, а харц дерг харц дерг ца дан дезий хууш уже церан опыт ю ахь, цара хьаелларг опыт ю. Цунна оьшуш ю и истори. Вай Ичкери юкъехьа, Дудаев вийначул тӀаьхьа внедрить дина агентура, завербовать дина агентура. Эш дуй шу? Иза факт ю шуна. Шуна и тахьа, ца тахьа, шуна и новкъа дагӀа, ца дагӀа, и факт ю шуна. Вай иштта сливать дина ю шуна вай Ичкери, вай мохк а, вай къам а. Цундела и вайн билггал хаа дезаш ду, и неприятно далахь а, цу юкъехь берш тахана вайн геройш бу моьттуш. Къоман турпал бу уьш, геройш бу уьш, чӀогӀа нах бу уьш бохуш, вайна хеташ болу нах буй? Иштта, иштта, бац уьш аьлла, уьш бацахь, вайн довза дезаш ду шуна иза. Иза вайн девзанчул тӀаьхьа кхална вай государство хир ма юй, йолуш ма юй вай государство. Вай оцу нахана вайн юкъе кхин и трюкаш вайн ца кхиссийта, кхин вай Ӏеха ца дайта, вай кхин ле ца дайта. Вайн хаа дезаш ду уьш шадерг, и чӀогӀа важно уьш ду уьш. Вай историяхь вайн хаа дезаш ду. ЧӀогӀа вайн важно хӀума ду и хаа дезаш. Ну да ладно, тхьо. Хаа деза вайна шадерг, вежарий, йижарий. Иза чӀогӀа важно хӀума ду шуна. ХӀорш цхьа жимма шаьш дийца шаьш бовза болийча дац, гӀаьскхашна шаьш дохкаделла аьлла дийца долий. Сразу оскорбленеш яздан дуьллу. Шайн ненига а, шайн дега а дой аша иштта къамел, а, дукха дахарш. Шу оьгӀаз ма эгӀа, шу дохка ма делла, шу гӀаьскхашна дохкаделла, вай дойуш долу вай гӀаьскхашна шу дохкаделлача. Ас и дӀааларх, со тахана кхуьуш болу кегийчу нахана шу шайн йолу гӀаьскхашна йохкаеш ниреш юй, уьш ца хилийта, сайн кегий къам, сайн кхуьуш долу чкъор дуй, под запись, ю тӀехь дуьсур ма дуй ас мел дуьйцург, и дита гӀерташ ву со. Шун лично хӀун ала гӀерташ вац со, шун ю гӀаьскхашна йохкаеш ниреш ю шу. Уьш шу дац ас дуьйцурш. Сай къам кӀелхьардохуш ду, шун яйна тӀаьхье ю шу, дӀайойла хӀума шу. Шу сразу ирах кисло. Сразу оьгӀаз доьлху шу. Ма ву оьгӀаз. Шаьш дохкаделлехь, ну, получите и распишитесь. Дохка ма деллий шу. Цхьаьна бехк ма баций. Так, Орстхоевский. Вала, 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 тӀе таӀийла кху чуьра дуй. Хьо, кху чохь къамелаш дан а дагахь дац. Смоук эфир принять веза со. Ну, эфир уже чекхйолуш ю сан. Дог ца догӀу сайн, санна ца баш дийца. Цхьаъ вара окху чохь дац, мила вара иза, Джумба вара иза, цхьаъ вара иза, Дени вара иза, цхьа накъост чу ваьлла соьга. О, иза видео гина суна кхузахь хьакхоьссина, чӀогӀа палестинчашна тӀехӀуьттуш, ой, хӀун динарг, бусалбачу нахана тӀехӀуьттуш, кафиршна, хӀун дина дуьхьал ваьлла. Кху чу вешина, ша дебил ю боху цо соьга. Витас со-м дебил вара боху цо. О, дилаз дебил эр ду аьлча. Иза цуьнан жоп ца делар моьтту суна цо. ТӀаккха ша Альфонс ву бохуш, дуьйцуш цхьа видео гина суна. Шена хаьа боху ша лелавайта. Шен зударшка разный нохчий бац тайп-тайпана, немка, кхега шен карион. Вала ду шу гӀазнахь дац. Иштта мича вахай ваха дац. Вала ду шу гӀазнахь дац. Да. ХӀума дац, хӀума дац. Толур бу. ИбрахӀим, толур бу, сан ма гатде. Так, мича варар? Акхар чӀогӀа цхьа мощный нийкъаш йой дац, цхьа законно биччи къамел деш вара кхуш. И шун дуьйцам ца сунаш. Кхин а цо кхин Ӏийса ца вон, ИбрахӀим. Асан вай барт бу, вай цхьаъ ду, вай кеста Ичкери пачхьалкх гӀур ду Дала, Дала мукъ лахь, Адам, Дала мукъ лахь. Надо, Аслан, провести декриминализацию, а потом люстрацию виновников привлечь к суду. Иза Дала мукъ лахь, и ца дича йиш ма яц вай. Так, вежарий, дӀаерзайо ас вай стрим уже цхьа сахьт, а сахьт сов ду вай эфире долу. Дала мукъ лахь, кхана гӀазкхийн маттахь стрим еш меттадогӀур ду вай. Ва Ӏалайкум салам, Бек, марша вогӀийла. Все, кто хочет работать во властных структурах, должны один раз в полгода проходить детектор лжи. Абсолютно так, Асланбек. И все совершеннолетние члены семьи. Бераша а тӀехь дуй, 18 хьалакхаьчнарг вуй, чохь верг вуй, цунна, чтобы коррупции не было, чтобы обмана не было, измены не было. Дера иза вай чӀогӀа мощный государство дӀахӀотте дуй. Иштта хир ду Дала мукъ лахь. Мегар ду, вежарий, йижарий. Дала мукъ лахь, шадерг дика хир ду шуна. Шадерг дика ду шуна. Будет всё отлично шуна. Массарна Дела реза хуьлда. Машалла, машалла. Оха тӀе аса стрим дӀаерзайо, шуна массарна Дела реза хуьлда. Шу массеран а Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла шу массеран а. Ӏадика йойла, всего самого хорошего. Шадерг.